A wah dat, a shit? A weh di mama black? A shit dis? Tie! Yeah, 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 see that? It's my time to win, my time to shine. God says to take back what is mine. Lord have mercy. The first thing we gotta do, we gotta put God first. I'm gonna bless the cake. So can we just close our eyes and give God the reverence? So. Happy birthday, Vybz Kartel. Yuh haffi go come out. Mi nah ask yuh. Weh yuh a go? Yuh haffi go come out. Mi nuh care seh yuh shit inna mi house. And when yuh come out, yuh can't stay here. Yuh haffi get going. Pack up yuh things. Welcome to Life Food TV, at the right place, so don't go nowhere. Please like, subscribe, and don't forget to hit the bell. Yo, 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 blessed love and greetings. Yuh done know, big up unu self. Welcome to Lion Food TV, and what the man of peace. And mi always seh to the violence of the streets. Live in love, unity and strength. Life are the greatest gift. Cherish each and every moment. Yuh see mi a seh, today we deh, tomorrow we gone. Yuh see mi a seh, anyone checking in right now, watching this, seeing these visuals, yuh done know love and blessings, guidance and protection upon you and your loved ones. All the best for the 2026. Yuh see mi? Yuh know the man of peace. Yes, mi lion and mi lioness. In this episode, we have send a belated birthday to Vybz Kartel, Adidja Palmer. Just turned 50. Seen, and we also have a video of Spice. Spice. Spice can act, yuh know. Yeah, man. She have the stage presence and she have the TV presence. She knows how to communicate and come across with the camera. She know how fi act with the camera on scene and set, and yeah, she coming her forward in her house and, yuh know, tell the people about her new single. Go and check out her new single. Mi can't remember the name of it right now, but yeah, God don't play about me. God don't play about me. I'm telling It sound good, yuh know. And the dog, her daughter dog. Yuh see wah mi a seh? Yeah, the dog know seh Spice nah inna him, yuh know, Milo. Yuh see mi? Anyway, we go see wah gwaan, wah gwaan. But before that, yeah, we gonna please remind unu, please like and share the content. 'Cause unu nah do it, yuh know. Unu nah do it enough, yuh know. Big up the ones dem who like and share the content. Yuh know why, so we keep it real pon the battlefield. And we cover every topic pon the platform. Sometime unu see mi face, sometime unu don't. Sometime we cover the passa passa dem, the reality, the positive, yuh know. And but at the end of the day, we a send a message to the youth dem seh stop the crime and violence. Yeah, so I wanna give a few shouts out, shout out to, yuh know, Mister Bex, big up yuhself, Mister Beckles, the whole Guyana. Yuh see mi a seh, big up yuhself, Father Dish. Yuh see mi a seh, big up Kenya deh, Jacuzzi, big up unu self. The whole Kenya vibes. Yuh see mi a seh, Gambia, Spital, big up unu self. Yeah, man, I love the encouragement and the motivation weh unu, yuh know what I mean, pass on to I and I. On a regular basis, I appreciate it. It means a lot. Yuh see mi a seh, Jadonia Records, big up yuhself. Yuh see mi a seh, yeah, man, I big up all my fans dem, man. Big up all my fans dem musically and vlogically. Yuh know why, so we keep it real pon the battlefield. I tell the youth dem seh fi stop the crime and violence. Seen, it's not working out. The year start, and so much people get unalive already. And the Prime Minister warn unu, a beg unu seh don't resist. Seen, surrender when unu being confronted. Listen, youths. Listen. But anyway, now is not the time for that. I'm begging unu please go check out that single, yeah. African Wine. Seen? Lord have mercy. African wine, the one a name African wine. Girl, the way yuh wine blow up the place like a landmine. Released in December, but we never do no promotion pon it. But we a start some promotion now, so please check it out. We'll leave the link when yuh can, yuh know, listen, and give unu feedback. Yuh know what I mean? I'll be doing, well, mi nah talk nothing yet. Seen? Mek unu see it. Seen? But anyway. Circulate your waistline. Shake your body like tambourine chime. Yuh know sour like lime. Yuh sweet like pine. Like a chimpanzee inna the tree yuh fi climb on. Yeah, man. Check out the song and leave unu reaction and feedback. So mi a seh, yeah, man. Alright. African Wine. Yuh see mi a seh, big up the whole of Kenya. Yuh see mi? Anyway, Vybz Kartel celebrated his 50th birthday the other day. Yes, was it yesterday or the day before yesterday? But you know, it's never too late. Happy belated, Vybz Kartel. So watch these little scenes, you know what I mean? Yep. The first thing we gotta do, we gotta put God first. I'm gonna bless the cake. So can we just close our eyes and give God the reverence? So, most gracious, eternal, everlasting God, we come to you. This is a 50 years, so this is not a small thing, this is a big thing. We thank you for saving Vybz Kartel Adidja Palmer's life for 50 years, and we pray that you'll bless him with 70 more years on earth. We just want to give you the glory, the honor, the thanks. We pray for happiness, peace, joy, prosperity, more blessings, more success, more hit songs, more paving the way for us for dancehall, more opening new doors of opportunity. The legend. We give you thanks for his life as we all come together and say amen. Amen. God is good. God is great. God is good all the time. God is great. That's it. One king. God is good. One king. That is it. That is it. Is there a knife? Yes, I have a knife. Yeah, I got it. All together. All together. Birthday to ya. Happy birthday. Happy birthday to ya. Come on. Happy birthday to ya. Happy birthday. Pa, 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 pa. We love you, Addi. Hip, hip. Hooray! Hip, hip. Hooray! Long live the king! Happy birthday, Vybz Kartel. But I want you to know, Vybz Kartel represents the definition of an overcomer. Yes. And all the kids out there, everybody all over the world, man, this is an inspiration to see how you can come out even bigger and better and greater. You know what I'm saying? So you can always get up. Definitely. And he showed us and he's living it. But not just that, you are a legend through your music. Legendary. You know what I'm saying? What you've done with dancehall, but not just dancehall, hip hop, everything. All of us. Everything. We love you, we respect you, and happy birthday, brother. And beautiful. Happy birthday. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Yeah. Look at the new diamonds on my man's neck. Yeah. I know. Yes, man. Since yuh see Vybz Kartel just turn 50, half a century dat, yuh know. Yeah, man. Nice fi see yuh live fi see dat age deh, yuh know. And nuff youths nuh get fi live fi see dat age deh because of violence and badness and mix up and police unalive some a dem wrongfully or so, but, yuh know, live to see dat age, a greatness. And fi live fi see 100, 70, 60, a greatness. Yuh see mi a seh, only salvation lasts forever, but we want fi live long and watch we grandkids dem grow, we great grand dem, and yuh know what I mean? Yeah, man, and just have a great time same way too, and, yuh know? Yeah. So big up Vybz Kartel pon him birthday. Long life and prosperity. Vybz Kartel look happy in Miami deh, in Florida, in America deh. Yuh see him a get whole heap a support, yuh know. DJ Khaled was there, Spice was there, Ishawna nah lef him side. Yuh see mi? A one person mi nuh see deh, a Nuffy, yuh know. Where is Nuffy? Oh, Nuffy nuh deh deh. Wah a gwaan? But anyway, a good look fi Vybz Kartel, man. Seen? So, yeah, man, all the best. And, yuh know, like, yuh hear people waan seh Vybz Kartel, all the thing weh a gwaan pon social media, yuh know, Vybz Kartel all now is yet to utter a sound. Him just a stay silent and a do him thing. Mi nuh know if him a talk behind closed door or pon phone or what, but publicly, he's not reiterating or reacting towards what's going on on social media. Seen? But yeah, big up Vybz Kartel once again on his birthday. Anyway, now what's Grace Hamilton Spice? Seen? She have a new single out now. She ask you guys to go and support it, stream it. Same like how mi ask unu fi please support my song, African Wine, and we have whole heap a song out deh. Yuh see? Whole heap a song we have out deh too, man. We a do it. Yuh see mi a seh? But nuff a unu nah see it. Yuh see mi? Yeah, man. Watch, watch, watch. Hi, Milo! Hi! Look, you match my outfit. Look at this. Do you love it? Come here. Come to Grandma. You match my outfit. Do you like it? He probably thinks it's another little doggy. Hi, Milo! Ricky. You literally match my outfit. Don't forget to pre-order the song. It drops this Friday, called God Don't Play About Me. I'm not gonna stop talking about it. God don't play about me. I'm telling you now. God don't play about me. God don't play about me. It's my winning season. So let just. A wah dat? A shit? A weh di mama black? A shit dis? Ty! A cyaan dog shit dis inna mi house. Ty! Hey! Mi a go sell da dog ya. Oi! Milo, yuh up ya, come go home. And come tek off dis outta mi face. Ty! Yes, ma'am? Hey, come tek off di dog shit inna mi house. And mi a go sell Milo. Mi tell yuh seh any day di dog shit in ya, him haffi go come out. Yuh must be crazy. Mi nuh want a dog shit. Hey, mi a sell di dog, yuh know. Mi a sell Milo. Mi nuh waan see him back. Milo, mi a tell yuh seh yuh cyaan come stay in ya. Mi a go sell yuh back. Mi mek sure one yuh know, mi tell yuh nuh shit inna mi house. Yuh cyaan stay in ya. Yuh haffi go come out. Mi nah ask yuh. Weh yuh a go? Yuh haffi go come out. Mi a tell yuh seh yuh shit inna mi house. A when yuh come out, yuh cyaan stay in ya. Yuh haffi get going. Pack up yuh things. Why Spice look good still, yuh know? Yeah, man, Spice do up her body good, man. She look good, man. Young and fresh, yuh know? And fit, yuh see mi? Yeah, man, she a show off her house in Atlanta. Nice, very nice. And she deserve it, 'cause she work hard, yuh know? Yeah, yuh know, she happy, her kids dem happy, and di dog nice still, yuh know, even though I'm not a dog lover, but, yuh know, to have a dog right now is whole heap a work. It's like having a child, yuh know, yuh haffi pet, yuh haffi care it, bring it fi dog walk, fi when dem waan poo. So dat dog Milo need training fi when him waan poo. Di daughter haffi go bring him fi walk, or she hire someone to walk di dog at certain time of di day, certain hours of di day, yuh know, dog haffi go fi him walk fi poo and pee, and so dem train and know. So when time yuh see dem run come to yuh and a wiggle up dem tail and dem a, yuh know seh a walk dem waan go walk, dem ready fi go and poo, yuh know. So di dog need dat training. But yuh see Milo bark at Spice, and Spice seh, "Yuh haffi go move out." Milo go so, "Huh?" Milo come like him have too much milk. Yeah. But anyway, it's good to have a laugh. Yuh see weh a seh? Yeah, man, big up Grace Spice again once more. I remember go check out her song, see? And check out Imaric song too. African Wine. See weh a seh? Nah stop try. Bonnie and Clyde. Wah really a gwaan pon di island? Whole heap a song wi have out deh. See weh a seh? Yes. So dat a dat, big up unu self. Please like and share di content, subscribe and hit di notification bell. Happy belated birthday to Vybz Kartel again. Mister Palmer, big up Food Man, anyweh yuh deh. See weh a seh, whole Palmer dem, yuh know. Yeah. I love and blessings, man. And big up my fans dem once more. Thank you guys. You guys keep me going. If I even one views, one like, I appreciate the support. Seen? Yeah, man. Yes, so we keep it real pon di battlefield. Have a blessed weekend. Cool shots. Wine, empress, yuh divine. Yuh nuh pop down, yuh healthy and refine. Walk out, showcase di wine yuh design. Any gyal can wine, fi pack up and resign. African wine, di one a dem African wine. Oh, it's my time to win, my time to shine. God says to take back what is mine.